Ado Alek Fernando siko. Ado. Selada ajo, Bu. Selada ajo. Selada. Selada kosong. Selada ajo samo piriang. Assalamualaikum, bambukak kato. Kato dibukak patahkan. Sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kambali. Rila jo maaf kami pohonkan. Talatak puntiang di hulu, di bawah giliran. Jikok dunsanak anda suang ditunjuak, tandonyo aia Padang Laweh sadang barawek gadang tinggi maji. Ah, tu ah. Japuik Marapulai. Talam melambangkan nilai keterbukaan dan keramahan masyarakat Nagari Padang Laweh. Talam merupakan simbol penerimaan dan penghormatan kepada tamu. Sesuai dengan nilai di ma bumi dipijak, di sinan langik dijunjuang. Dalam adat Minangkabau, tamu adalah kehormatan dan penerimaan yang hangat menjadi cermin kebesaran hati masyarakatnya. 26 Jurus. Bangkik batang tarandam, nan dak diliek alah diliek, nan dak basuo alah basuo, nan tabanam salamo ko, alhamdulillah ko lah nampak baliak kini hari dengan adonyo kegiatan-kegiatan sarupo iko kini. Mako untuak itu kami dari Porwi Tanah Datar mangucapkan terima kasih kepada seluruh pengunjung dan seluruh para panitia. Biasonyo pacu jawi ko makin sore makin rami, jago tugas masiang-masiang, di dalam sawah batali bajak, di galanggang batali adat. Seluruh parik pagar, pagar nagari, badan keamanan, FKPM, tolong jaga keamanan. Jangan sampai yang ada kehilangan di lokasi ini. Kalau kehilang dompet bisa dicari, kalau kehilang istri, ke mana Anda cari? Nah, tolong hati-hati, tolong aja hati-hati dalam hal ini. Festival Budaya Alukah Tentong, 3 bulan ko kami basamo, bakumpua basamo. Induak-induak biaso ndak bakumpua, kini bakumpua. Bisa bacarita-carita, baik anak kamanakan kami, bapak-bapak kami, atau ibu-ibu kami. Yang ciek lai manfaatnyo, bapak-bapak, ibu kami. Kalau letakkan anak, ndak usah lah. Pagi, oh, pagi dah kata. Oi, pagi. Kepada Bapak Bupati untuk mengunjungi atraksi Aluk Tentong. Ibu-ibu, ibu-ibu. Eh, eh, dia, dia, dia. Oh, itulah, itu kan. Ha, ni ada lagi. Ha. Ha, tu ha. Tu ha. Masuk ki, nampak gigi, gigi. Nampak tadi? Ha, tu ha, ha, gigi ha. Ha, kena sama orang. Ha, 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 ha. Kami panji, nari kami panji. Atau gigi nampak gigi. Ha, gigi, ha, ha. Wah, siko, siko batok. Eh, ni digigit, eh. Anu. Oke, oke. Ah, gigi, Pak. Ini tu. Enggak, tapi itu. Oh. Aku udah merah karena lucu lagi, ya. Iya. Udah, udah. Oke. Aduh, udah. Apa ya? Tu ka mano pai? Ha, ha, ha. Ka mano pai? Ha, ha. Aku kamari pai, yo. Ha, kamari pai, yo. Kamari pai. Kamari, yo. Kamari, yo. Aduh, nopel, yo. Oh, ngangkang. Oh, lemak lagi. Aku sabar lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang peserta patuh. Kalau baju kuniang tu macam pakai bintang. Mati ni dia tu. Itu mana tu ya? Ah, kabui. Dah. Itu nak ke mana kau itu nak? Untuk sekali bapak-bapak dan ibu-ibu semuanya. Bola kasampiang tadi. Satu kali ucapkan sama mengucap puji syukur kepada Allah. Itu bilang jadi 99 itu deh. Tadi kumpul. Oh, lah kata tiga. Habis urang nonton deh. Oh, benda. Woi. Terima kasih. Kok ado nan ka disumbang, sumbang ajo dek parantau. Buliah, kok parmain. Capek kalua. Mana lalapi capek kalua. Capek kalua, capek kalua. Capek kalua. Tengok tu, eh, di ateh. Batawi, Batawi. Lalu ka muaro, lapeh kacau juo sampai ka rajo Abang Minangkabau. Bali salancang kotak putiah, duduak nakodo, kupas itu kaji nan lalu, gampang kupat bali di ateh ka tabawahan, bali bawah di ateh patika, lapat bamakna baruso kito tantang itu. Lamak lampih nagari itu, sairiang riak. Ayo. Kami minta kepada para perantau kami dari Padang Laut yang berada di Kota Pekanbaru. Marilah bapak-bapak, ibu-ibu, kita saksikan. Kepada KPAS Pekanbaru, semuanya untuk bisa hadir di pentas musik. Untuk selanjutnya kami biar lebih mendekatkan lagi buat perantau-perantau KPAS dan lain-lain, Jakarta, Tangerang, Lampung, Bengkulu. Itu yang nanti jadi sejarah. Apa ya, ha? Setelah zuhur ini akan menampilkan tari dari beberapa sekolah. kedatangan dari komunitas Sanggar Seni, PSM, Garguara. Ya. Dan juga teman-teman partisipan dari Sanggar Seni. Acok nan nyanyi, Pak. Nah, jadi truk tadi, Pak, tu. Nah, ada kotoran tanah. Nah, ada, Pak. Alhamdulillah, kita mendengarkan suara.